Halo semuanya, perkenalkan nama saya Fahmi Fajri Aziz. Di sini saya akan membahas soal EAS Fisika Dasar dalam rangka perbaikan nilai EAS. Di sini kita ditanya berapa kecepatan gelombang, panjang kecepatan gelombang, frekuensi gelombang, dan panjang gelombang. Nah, rumus untuk kecepatan gelombang adalah V kali lambda, yaitu sama dengan V per K yang sama dengan 50 per 0,8. Ya nanti jadinya 62,5 meter per second. Ya, selanjutnya itu frekuensi gelombang, yang yaitu rumusnya W per 2pi. Ya, jadi yang jadinya nanti 50 per 2pi sama dengan 7,96 Hz. Nah, selanjutnya panjang gelombang yaitu 2pi per K. Nah, sama dengan 2pi per 0,8, yaitu jadinya 7,85 meter. Nah, selanjutnya ditanya poin B, berapa daya yang ditransmisikan oleh gelombang. Nah, rumusnya itu ini, P sama dengan 1 per 2 dan gaya ini W pangkat 2 A pangkat 2 kali V sama dengan 1 per 2 dalam kurung 12 kali 10 pangkat min 3 dalam kurung dikali dalam kurung 50 pangkat 2 dalam kurung 0,15 pangkat 2 dikali dalam kurung 62,5 sama dengan 21,1 watt. Nah, soal berikutnya. Oke, jadi soal selanjutnya kita ditanya berapa panjang gelombang dan frekuensi gelombang yang dipantulkan dari sumber dan acuan. Nah, yang A ini sebagai acuan. Nah, rumusnya FV sama dengan F ditambah FP per F dikurangi Fs dalam kurung kali Fs. Nah, di sini yang A, Fp dalam kurung 329 tambah 65,8 per 329 dikurangi 29,9 dalam kurung kali 1200 sama dengan 1,5 kali 10 pangkat 3 Hz. Nah, terus dicari berikutnya panjang gelombangnya yang dipantulkan kembali. Yang kena dinding. Kena sebagai acuan ini. Nah, lambda sama dengan V per Fp sama dengan 329 per 1,5 kali 10 pangkat 3 Hz sama dengan 0,208 meter. Nah, berikutnya sebagai acuan pantulan, yaitu yang dari dinding. F aksen P sama dengan 329 ditambah 29,9 per 329 dikurangi 65,8 dalam kurung kali 1580 sama dengan 2,16 kali 10 pangkat 3 Hz. Nah,
Terus berikutnya panjang gelombangnya sama dengan rumusnya itu V per F aksen P sama dengan 329 per 2,16 kali 10 pangkat 3 sama dengan 0,152 meter. Nah, soal berikutnya. Nah, sekarang kita akan menghitung loop 1 dari rangkaian aliran listrik paralel ini. Ya. Nah, loop 1 6 dikurangi 9 ditambah I1 kali dalam kurung 6 tambah 6 ditambah I2 kali 9 sama dengan 0. Hasilnya sama dengan I1 sama dengan dalam kurung 3 min 9 I2 dalam kurung per 12. Nah, yang loop 2 9 kurangi 6 dikurangi I2 kali 9 dikurangi I3 dikali dalam kurung 6 tambah 6 sama dengan 0. Nah, I3 sama dengan dalam kurung 3 dikurangi 9 I2 dalam kurung per 12. Poin berikutnya. Selanjutnya, substitusikan persamaan 2 dan 3 ke dalam persamaan 1. Nanti hasilnya jadi seperti ini nanti. Nah, terus kita sederhanakan dengan dikali 12 agar penyebutnya hilang. Jadinya min 3 tambah 9 I2 ditambah 12 I2 dikurangi 3 ditambah 9 I2 sama dengan 0. Terus kita jumlahkan, jadinya min 6 ditambah 30 I2 sama dengan 0. Nah, kita cari I2 nya berapa. I2 sama dengan 6 per 30, yaitu sama dengan 0,2 ampere. Nah, jadi di poin A, arus pada resistor I2 adalah 0,2 ampere. Nah, poin B, beda potensial titik A dan B adalah 7,2 V. 7,2 V. Sekian video pembahasan soal AS fisika dasar dalam rangka memperbaiki nilai AS. Sekian, terima kasih.